Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' chi ru li hab' a'in xkawresi wi' chik jun li k'anjel ut ak yook chi wulak sa' leejunkab'al li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi'. Jun li k'anjel b'arwi' yooqo xtzolb'al chank ru xyaab'asinkil ut xtz'iib'ankil li qaatinob'aal. Chiru li hoonal a'in ok qe chi aatinak ut xtzolb'al chank ru xtz'iib'ankil ut xyaab'asinkil li junjunq chi aatin. Qatzolaq junqaq xk'ab'a'eb' li k'a'aq re ru. B'atz'unk. B'uuluk. B'atz'unk q'olotz'oq. B'atz'unleb'aal. Peex. Q'em. Ixim. Xan. B'aax. Uxleb'aal. Kaxlan k'im. Kaxlan tz'iib'leb'. Tz'iib'leb'. Ch'ajleb'aal uq'. Kaxlan puchleb'. Si'. Chaq'rab'. Tasal hu. Saab'esink. Xjolomil k'aleb'aal. Ji'leb'. Nub'aal. Juk'leb' ch'iich'. Hab'. B'anyox eere xek'e eech'ool chi tz'aqonk sa' li qak'anjel, jun k'anjel naxb'eresi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', Tzoloqo Q'eqchi', xwulak sa' leejunkab'al. B'anyox re xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' yo xk'eeb'al chi wulak sa' leejunkab'al. B'anyox eere xek'e eech'ool chi tzolok, xik qe kawresinkil junaq chik li tzolok, toj sa' jun kutan yooqo chik chi tzolok. B'anyox eere, choonume'q b'an, toj sa' jun kutan chik. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li putasib'aal a'in.